Oke, guys. Singkep Express. Arè bâ' dâteng polè, rè, dâteng polè, dâ' iyâ. Wah. Express, guys. Bagaimana badannya? Kita review. Bâdâ remma jâ', èpaserreddhân. Hah? Ini pemagernya yang merah, guys. Penekket mager. Oh, penekket deh. Lè bârâmpa arè la kaloppaè. Cè' bâdâ anu rowa. Iyâ. Kèya kok ngadu rèng bârât, toh. Dâ' remma, pateppa' apa jelas? Ngadu rèng bârât. Bâdâ ta' tao. Ati Ahmad penerus. Iya, apa nyamping. Udah kena kapi gitu ya. Alamun nyamana. Haji Sugi katowana. Haji Ahmad penerosa. Singkep alamnya. Embu sinangot. Amat, amat. Ini amat. Ma, aku beres kok ya. Pakarangan itu, Ben. Aura. Sendu. Palang, palang, palang. Tolongè, Rul, ya, Rul. Lakèt-kèkèt, Rul. Ya, mon sè atanya Mahmud, ya lakon, guys. Tè ghâllu. Ta' ngèrèng. Nah, lakon Mahmud la ro. Wa', ro lakon Mahmud deh. Rowa, wa', rowa. Wa' lakon. Lè tao, Na', lakon bapa', Na'. Mellas, Na'. Dâ' remma can nang TikTok, ro. Terro, bân, ngala' jhellingan, bân. Bâjâr saparo, bân. Rowa gayan-gayan nè. Gayan-gayan pas bu' masibuk, rowa. Wa', wa', lepas meng-mengkimeng. Wa', rowa, wo, pas ongghâ. Lopot, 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 guys. Lopot, lopot. Hah? Oke, terima kasih teman-teman sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di fanspage Facebook Doni Asa Karapan Sapi Madura. Oke, salam. Sapi buru, sapi buru, sapi mikir. Sapi mikir, sapi mikir. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.